Эпир Мешков Антонпа Филиппов Игорь Шупашкар районӗнчи Чурачӑкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренетпӗр. Эпир сире пуҫла вӑйӑ выляма вӗрентесшӗн. Ҫак вӑййа пушӑ вӑхӑтра ҫулла выляҫҫӗ. Вӑйӑра темиҫен те выляма пултараҫҫӗ. Вун ачаран пуҫласа 30 ача таранах. Выляма пире е кантра кирлӗ. Вылякансенчен иккӗшӗ хапха пулаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне алӑран тытса алӑсене ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Хапха пек виҫкӗтеслӗ тӑваҫҫӗ. Ак ҫапла. Хапхи хупӑ чух алӑсене ҫӳлелле ҫӗклемеҫҫӗ. Ыттисем пуйӑс тӑваҫҫӗ, пӗр-пӗрин хыҫне пилӗкрен тытса тӑраҫҫӗ. Пуйӑс ту-тут кӑшкӑртса чух-чух-чух чухлатса ҫаврӑнса хапха патне килет. Кам малта тӑрать, пуйӑс хуҫи пулать. Пуйӑс хуҫи хапха алӑк уҫма ыйтать. Алӑк уҫӑр тет. Хапхисем калаҫҫӗ. Мӗн кирлӗ? Пуҫ хуҫи кам хыҫалта тӑнине пӑхса илет те хӗре качча паратӑп е ывӑла авлантаратӑп тет. Кама качча паран? теҫҫӗ хапхисем. Сыснана качакана, тет пуйӑс хуҫи. Ҫавӑн пек пулӑшуллӑрах пулас тесен хуть камӑн ятне те калама юрать. Хапхисем алӑсене ҫӳлле ҫӗклесе ачасене кӗртеҫҫӗ. Анчах та юлашкине алӑсене антарса тытса юлаҫҫӗ. Хапхисем хӑйсем хушшинче шӑппӑн ят илеҫҫӗ. Сӑмахран, пӗри арбуз, тепри хӑяр. Тытнӑ ачин суламалла. Арбуз тет, арбуз патне тӑрать. Хӑяр тет, хӑяр патне тӑрать. Ҫак хушӑра пуйӑс кӑшкӑртса кӑшт аяккарах кайса килет. Килет, мӗншӗн тесен вӗсен хапхара юлнӑ ачан калаҫнине илтмелле мар. Пуйӑс тепре хапха патне ҫаврӑнса килет те вӑйӑ ҫапла малалла пырать. Ачасем хӑшӗ арбуз, хӑшӗ хӑяр суйласа икӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ. Пӗр ушкӑнра нумайрах, тепӗр ушкӑнра сахалрах те пултарать. Юлашкинчен вара ҫак икӗ ушкӑн йӗр туртаҫҫӗ, тепӗр-пӗрне хирӗҫ тӑрса вӗрен туртаҫҫӗ. Хӑш ушкӑнӗ тепӗрне йӗр урлӑ каҫарать, ҫав ҫӗнтерет.